Baik, kita mulakan Suratul Taubah, mulai daripada ayat 87. Suratul Taubah ayat 87. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Radu, telah redha mereka. Bi'an, dengan bahawa yakunu, mereka ada, ma'a, bersama, al-khawalif, perempuan-perempuan yang tinggal. Watu bi'a, dan telah dicap ia, ala kulubihim, atas hati-hati mereka. Fahum, maka mereka la yafqahun, tidak mereka faham. Baik, saya mak semula Surah Taubah ayat 87. Surah Taubah ayat 87. Saya balik. Radu, telah redha mereka, bi'an yakunu ma'al khawalif, ya, bahawa, dengan bahawa adalah mereka, atau mereka ada, ma'al khawalif, bersama, ya, khawalif, perempuan-perempuan yang tinggal. Maksudnya siapa? Ya, yang dimaksudkan ialah, ya, orang-orang munafik ini. Orang-orang munafik ini dia diajak berjihad. Ya, dia lebih kepada alasan, ya, dia tidak pergi. Dan dia lebih senang atau suka, ya, tinggal bersama mereka yang tidak diwajibkan. Contohnya ialah perempuan, kanak-kanak, orang tua, ia tidak diwajibkan untuk pergi jihad pada peperangan. Jadi mereka ini, ya, senang, ya, duduk bersama mereka. Membuatlah alasan-alasan, kononnya rumah kosong, tak ada siapa yang nak jaga, dan berbagai-bagai lagi alasan, yang memang alasan itu tidak, ya, dapat diterima. Tapi hati Nabi, ya, terasa kecilnya, ya, kerana mereka mempersenda-sendakan, ya, hukum ini. Ya, jadi Allah watu bi'ala qulubihim, dan telah dicop ia atas hati-hati mereka. Fahum, maka mereka la yafqahun, ya, tidak mereka memahami hal kebaikan ini. Ya, mereka sebenarnya tak faham tentang kebaikan. Nah, itu maksudnya. Baik, sambung, ya, ayat yang ke-88. Lakin, tetapi, ar-rasul, walladzina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, ma'ahu, bersamanya, jahadu, telah berjihad mereka, bi'amwalihim, dengan harta-harta mereka, wa anfusihim, dan diri-diri mereka, wa ulaika, dan orang-orang itu, lahum, bagi mereka, al-khairat, beberapa kebaikan,
Wa ulaika, dan orang-orang itu, mereka lah al-muflihun, orang-orang yang beroleh kejayaan. Baik, simak semula ayat 88. Lakin, tetapi, ar-rasul, rasul, walladzina amanu, dan orang-orang yang telah beriman mereka ma'ahu, bersamanya, jahadu, telah berjihad mereka, bi amwalihim, dengan harta-harta mereka, wa anfusihim, dan diri-diri mereka. Ya, bayangkanlah, Allah sendiri mengatakan Rasul sendiri keluar. Ya, adakah Rasul tidak punya keluarga? Rasul lagi ramai keluarga. Ya, dan ya, rela ditinggalkan keluarga-keluarganya. Ya, mereka bersama dengan orang beriman, berjihad dengan harta-harta mereka dan diri-diri mereka. Ya, mengorbankan hartanya, ya, dan merelakan dirinya untuk sama-sama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tetapi orang-orang ya munafik ini, mereka tidak merasa keberatan langsung, tidak merasa sesuatu ya kewajipan, sehingga mereka tidak nampak kebaikan. Jadi ya, Rasul dan orang beriman bersungguh-sungguh untuk ya berjihad dengan harta dan diri mereka. Wa ulaika lahumul khairat, dan orang-orang itu bagi mereka beberapa kebaikan. Maknanya di dunia mereka mendapat beberapa kebaikan, dan di akhirat juga ya Allah akan memberikan pahala yang besar, ganjaran yang besar. Wa ulaika humul muflihun, dan orang-orang itu merekalah orang-orang yang beroleh kejayaan. Ini yang tidak dirasai oleh hati-hati orang-orang yang munafik ketika itu. A'adallah, sama lagi, a'adallah, telah menyediakan oleh Allah, telah menyediakan oleh Allah lahum, bagi mereka, jannat, kebun-kebun syurga, tajri, ia mengalir, min tahtiha, daripada bawahnya, al-anhar, oleh sungai-sungai, khalidin, orang-orang yang kekal, fiha, di dalamnya. Zalika, itu, al-fawzu, kejayaan, al-azim, yang besar. Semak semula. A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar, telah menyediakan oleh Allah bagi mereka. Mereka siapa? Mereka yang beriman, ya, iaitu yang berjihad dengan harta dan diri mereka. Allah sediakan bagi mereka jannat, kebun-kebun syurga, tajri, ia mengalir, min tahtihal anhar, daripada bawahnya, oleh sungai-sungai. Surga yang indah, ya, dengan pemandangan sungai-sungai yang mengalir, ya, sejuk mata memandang, ya, terasa nikmat oleh penghuninya. Zalik khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya, yakni di dalam syurga, kekal, ya. Sebagaimana ya diterangkan bahawa ahli syurga tidak pernah terlintas hatinya untuk keluar daripada syurga.
Contohnya, dia minta kepada Allah, ya Allah, keluarkanlah aku daripada surga, ya, barang sebentar saja. Ya, tidak pernah terlintas oleh ahli surga, ya, hajat demikian. Tetapi ahli neraka meronta-ronta, ya, untuk keluar daripada neraka. Kenapa? Ya, mereka tidak terlintas, ya, di hatinya untuk keluar daripada surga. Sebab surga itu adalah tempat yang paling nikmat, ya, yang tidak pernah dirasai, ya, di dunia. Itulah surga Allah Ta'ala. Kalau orang katakan di dunia, ya, ada hotel yang, ya, berstar-star, mungkin lebih daripada 5 star dan lainnya, ya, itu dah dianggap sebagai surga dunia. Tetapi ingat bahawa surga di akhirat tidak pernah, ya, terlintas oleh manusia sebagaimana adanya di dunia. Macam mana hebatnya, ya, hotel yang ada di dunia, ya, bila mereka menemui surga, ya, surga itu tidak ada bandingannya, sedikit pun tidak ada bandingannya dengan yang ada di dunia. Sebab itu ahli surga tidak pernah terlintas hatinya untuk keluar daripada surga. Contohlah senang, kita kat dunia ni, ya, bosan ke kita kat dunia ni, ya, lalu kita minta untuk pindah ke lain planet. Contohnya, kita berpindahlah ke, ya, planet Marikh contohnya. Kita dah bosan duduk di dunia ni, ya. Adakah manusia dia berpikiran demikian? Dia dah bosan duduk di dunia, dia nak duduk di bintang Marikh sana, contohnya. Adakah mereka akan senang seandainya mereka boleh duduk di bintang Marikh sebagaimana senangnya mereka duduk di dunia? Soalannya atau jawapannya adalah tidak. Ya, mereka tidak akan mendapat kesenangan, kenikmatan sebagaimana hidup di bumi ini. Ya. Pergilah, kalau dah jemu di dunia ni, pergilah ke planet-planet yang lain. Kalau boleh senang sentosa macam mana di dunia, silakan. Ya, tapi jawapannya, mereka akan, ya, menanggung kesengsaraan. Begitulah, ya, kehidupan di surga. Ya, manusia ataupun, ya, makhluk lain yang duduk di surga tidak akan teringin untuk keluar daripada surga. Zalikal fawzul azim. Itulah dia kejayaan yang besar. Maksudnya, siapa dah dimasukkan ke surga, ya, ingatlah, itulah satu kemenangan atau satu kejayaan buat dirinya. Satu kejayaan yang paling besar, ya, sebab sengsaranya, ya, kalau menjadi ahli neraka. Baik, sama lagi, ya. Ayat yang ke-90. Wajah, dan telah datang ia. Al-mu'azziruna, oleh orang-orang yang keuzuran. Oleh orang-orang yang keuzuran. Minal a'rabi, daripada orang-orang Arab dusun. Liyu'zana, supaya ia diizinkan. Supaya ia diizinkan. Lahum, bagi mereka. Wa qa'ada, dan telah duduk ia. Allazina, oleh orang-orang yang
kazzabu telah mendustakan mereka. Allah akan Allah. Wa rasulahu dan rasulnya. Sayusibu bakal ia menimpa. Allazina akan orang-orang yang kafaru telah kafir mereka. Minhum daripada mereka. Azabun alim, azab yang amat pedih. Baik, saya mak semula. Wajah al-mu'azziruna minal a'raf, dan telah datang ia oleh orang-orang yang keuzuran daripada orang-orang Arab dusun. Ya, orang-orang Arab dusun atau Arab Badui. Ya, dia datang kepada Nabi. Ya, minta uzur ni maknanya. Ya, minta buat alasan untuk tidak pergi berperang. Itu dikatakan ya orang-orang yang keuzuran, mana minta diri ya supaya diizinkan ia tidak pergi perang. Liyu'zana lahum, supaya ia diizinkan bagi mereka. Mana diminta supaya Rasul izinkanlah dia tak ikut perang. Dia minta kepada Nabi macam itulah. Ya. Dengan mendatangkan alasan-alasan yang tidak ya, logik ataupun kurang boleh diterima. Wa qa'adallazina kazzabu, dan telah duduk ia oleh orang-orang yang telah mendustakan mereka Allah akan Allah wa rasulahu dan rasulnya. Begitu jugalah ya golongan munafik ini yang ya tak nak pergi dan buat alasan juga. Macam mana orang-orang Arab dusun buat alasan, macam itulah orang-orang munafik yang nak sama duduk tidak mau pergi berperang. Mendustakan Allah dan Rasul, telah mendustakan mereka akan Allah dan Rasul. Mana jelaslah ya dalam hatinya iman hanya di mulut saja, tapi di hatinya tidak. Di hatinya ia merasa sangkaan buruk terhadap Allah dan Rasulnya. Kononnya ya Nabi ya mengajak pergi untuk mati. Ya. Jadi ya, perjuangan Nabi supaya kita mati. Macam itulah alasan mereka. Ya. Jadi mereka ya tidak mau, dalam hatinya tidak mau menerima perjuangan itu. Ya, Nabi mengajak kita suruh mati. Macam itulah bahasanya. Ya. Baik. Sayusibul lazina kafaru, bakal ia menimpa akan orang-orang yang telah kafir mereka minhum daripada mereka azabun alim, oleh azab yang amat pedih. Ya, akibatnya nanti ya mereka akan menerima ya azab yang pedih ya daripada Allah Ta'ala. Itulah ya kisahnya. Baik, ayat yang ke-91. Laisa, tidak ada, alad du'afa, atas orang-orang yang lemah, wala,
dan tidak alal mardo, ala atas, al mardo orang-orang yang sakit, wala dan tidak alal lazina atas orang-orang yang la yajiduna tidak mereka dapati ma akan apa yang yunfikuna mereka belanjakan. Kharajun kesalahan. Iza apabila nasohu telah ikhlas mereka, lillahi kepada Allah, wa rasulihi dan rasulnya, ma tiada alal muhsinina atas orang-orang yang berbuat baik, min daripada sabil jalan, wallahu dan Allah ghafurun amat pengampun, rahim lagi amat penyayang. Baik ya, semak semula. Laisa 'alad du'afa'i, tidak ada atas orang-orang yang lemah. Contohnya orang lemah ni orang-orang yang dah berusia tua. Ya, mereka ni tak sanggup lagi. Ya, untuk mengangkat pedang pun tak larat. Ya, apalagi nak mengikut perang. Ya. Nah, sudah tentu tak sanggup. Itu dikatakan sebagai du'afa. Wala dan tidak alal mardo atas orang-orang yang sakit. Ya. Termasuklah orang yang buta, orang yang tempang, ya, yang sakit, ya, tidak sanggup untuk berdiri pun tak sanggup. Ya. Jadi tidak kesalahan. Wala dan tidak alal lazina atas orang-orang yang la yajiduna tidak mereka dapati ma akan apa yang yunfikun mereka belanjakan. Ya, maknanya tidak kewajipan atau tidak ada kesalahan juga kepada mereka yang tidak ada apa yang mereka belanjakan. Apa maksudnya? Maknanya kalau perjalanan peperangan itu jauh, salah satu daripadanya ialah mereka perlukan kepada kenderaan kuda. Ya. Jadi dia ni tidak ada, tidak dapati untuk dibelanjakan. Kuda tak ada. Ya, apalagi peralatan perang seperti pedang, dia pun tak memiliki. Jadi, tak ada pula orang yang nak berinfak kepadanya. Contohnya, patutnya orang-orang munafik ni, yang dikatakan munafik ni, dia beralasan. Ya, samalah dengan orang munafik dan juga sama dengan orang-orang yang kaya pada ayat sebelumnya. Ya, orang-orang yang kaya, dia beralasan minta diri tak pergi perang, dengan membawakan alasan.
Apa salahnya dia tak pergi perang? Bagilah kuda itu ataupun pedang sekali dipinjamkan, tak payah pinjam, berikan kepada mereka yang tidak berkemampuan, tetapi mereka sanggup untuk berperang. Apa salahnya diinfakkan? Tapi kedekut, tamak, dahlah tak pergi perang, tidak menyumbang langsung. Ceritanya. Jadi orang yang begini, yang dikatakan sebagai orang yang tidak ada kemampuan ini, Nabi juga izinkan tidak pergi perang. Sebab tak ada kenderaan. Kalau peperangan tu jaraknya jauh, memang tak boleh jalan kaki. Perlukan kepada kenderaan unta. Unta tak nak, kuda. Unta ni lambat. Kuda. Jadi kalau dah tak ada, orang tak ada nak berinfak kepadanya, memang dia terkecuali. Tengok depannya harajun. Apa makna harajun? Kesalahan. Maksudnya, tidak ada kesalahan untuk orang-orang ini. Orang-orang yang lemah, orang yang sakit, orang yang tidak ada barang-barang yang diperlukan untuk pergi berperang. Mereka dikecualikan. Harajun, tidak ada kesalahan. Iza nasahu lillahi wa rasulih. Apabila telah ikhlas mereka kepada Allah dan Rasulnya. Syaratnya, jiwa mereka adalah ikhlas kerana Allah dan Rasul. Memang dia nak pergi berperang, tapi tak ada daya, tidak ada upaya. Jadi golongan ini tidak disalahkan di sisi Allah Ta'ala. Ma'alal muhsinin min sabil. Tiada atas orang-orang yang buat baik daripada jalan. Maksudnya apa? Macam ayat ni macam tergantung. Tidak atas orang-orang yang buat baik daripada jalan. Jadi ini perlukan penafsiran. Maknanya tidak ada jalan yang Tuhan boleh seksa ke atas orang-orang yang buat baik. Tak ada jalan, tak ada alasan Allah untuk menyeksa orang-orang yang berbuat baik. Itu maksudnya. Wallahu ghafurur rahim. Dan Allah amat pengampun kepada mereka yang bertaubat kepadanya. Dan amat penyayang kepada ahli taat, ahli yang taat kepada Allah. Baik, sama lagi. Wala dan tidak. Ala atas alladzina, orang-orang yang iza, apabila, izama sekali, izama, apabila sahaja, ataukah telah datang mereka kepada engkau, litahmilahum, supaya engkau bawa, nanti tak sedap bau, supaya engkau berikan kepada mereka, kulta, telah berkata engkau, la ajidu, tidak aku dapati, ma akan apa yang, ahmilukum, aku berikan kepada kamu, alaihi, atasnya,
tawallau, telah berpaling mereka. Wa a'yunuhum, walhal mata-mata mereka, walhal mata-mata mereka, tafidu, ia mengalir, minad dam'i, daripada air mata, hazanan, kerana duka cita, Allah, bahawa tidak, yajidu, mereka dapati, ma, akan apa yang, yunfikun, mereka belanjakan, mereka belanjakan. Baik. Wala alal ladzina, dan tidak. Tidak ni masih bersambung dengan ayat 91. Mana dan tidak kesalahan. Ya. Nah, tidak kesalahan kalau dia tidak pergi berperang. Ya. Ke atas apa lagi? Alal ladzina, atas orang-orang yang izama, apabila sahaja, ataukah telah datang mereka kepada engkau, litahmilahum, supaya engkau berikan akan mereka. Ya. Mana tidak ada kesalahan kepada orang ini. Siapa orang ini? Orang ini datang kepada Nabi. Wahai Rasulullah, ya, berikanlah kepadaku yang boleh aku serta kamu untuk berperang. Ya, maknanya ya, dia minta kelengkapan berperang seperti kuda dan juga ya, pedang. Ya, contohnya. Jadi dia minta ya kepada Rasul, minta kelengkapan. Apa kata Rasul? Qulta, telah berkata engkau ya Muhammad, la ajidu ma'ahmilukum alaihi, tidak aku dapati apa yang aku berikan kepada kamu atasnya. Atau kita susunkan bahasa biasa, ya, kita katakan bahawa minta maaflah, ya, tak ada apa yang aku nak berikan kepada kamu. Ya, tak ada barang lebih, tak ada kuda lebih, tak ada senjata lebih yang aku nak berikan kepada kamu. Kalau ada senjata pun kenderaan tak ada. Ya. Jadi tak ada lebih. Kalau ada lebih akan diberikan. Ya, ini tak ada lebih. Masalahnya itu dikatakan orang-orang yang kaya yang tak pergi perang, ya, mereka ya, tak mau membantu. Patutnya bantulah. Ya, bagi kuda, ya, bagi senjata. Ya, ada orang yang nak sanggup pergi, bagi. Ya, dia akan dapat pahala macam mana pahala orang yang pergi. Tapi mereka tak nampak kebaikan ini. Sebab itu mereka tetap bakhil. Ya. Jadi orang ni yang minta kepada Rasul, ya, minta kelengkapan perang ni, didapat. Rasul jawab, tak ada benda yang lebih, barang yang lebih. Tawallau, telah berpaling mereka. Berpaling mana? Beredarlah dia daripada Rasul. Wa a'yunuhum, walhal mata-mata mereka, tafidu minad dam'i, ia mengalir, minal dam'i, daripada air mata. Kalau kita susunkan, ya, mata mereka meleleh. Ya, meleleh, air mata mereka meleleh keluar. Hazanan, kerana duka cita. Duka cita pasal apa? La yajidu ma yunfikun, tidak mereka dapati akan apa yang mereka belanjakan.
mana dia sedih sangat, ya, kerana dia sendiri dia tidak ada kelengkapan untuk pergi berperang, ya, dan minta kepada Nabi. Nabi kata tak ada barang yang lebih untuk diberikan. Dia beredar, berpaling ni maknanya dia beredar daripada Rasul dalam keadaan begitu sedih sehingga mengalirkan air mata. Ini, ya, orang-orang yang benar-benar mengikhlaskan, mereka mengikhlaskan kepada Allah dan Rasul. Bila tak dapat pergi, dia rasa sedih, ya. Tapi kalau orang munafik tak dapat pergi, oh Yahoo, suka dia bersorak dia, ya. Kalau tak dapat pergi, ya, bersorak dia. Tapi yang ini yang ditafsirkan sebagai ayat atas, iaitu orang yang ikhlas kepada Allah dan Rasul. Ya, bila tak dapat, ya, apa yang mereka nak bawa ke peperangan sehingga Rasul kata engkau nampak, ya, tak payahlah pergi perang. Ya, tak ada, ya, barang yang aku nak bagi. Allah sedih sangat, ya, sampai menangis. Ini sikap mereka, ya, ataupun iman mereka masa itu, ya. Sedihnya tak dapat sama berperang, ya, bersama dengan Rasul, ya. Adakah ini dirasai oleh orang-orang munafik? Oleh orang-orang yang mempunyai harta, yang buat alasan? Dia tidak rasa macam ni. Dia lagi sukaria kalau dia tak pergi, ya. Okey, sama lagi ayat yang ke-93. Innama, sesungguhnya tidak lain, as-sabil, jalan, ala, atas, allazina, orang-orang yang, yasta'zinunaka, mereka minta izin kepada engkau. Wahum, walhal mereka, agniya, orang-orang kaya. Radu, telah redha mereka, bi'an, dengan bahawa, yakunu, jadilah mereka, ma'a, bersama, al-khawalif, perempuan-perempuan yang tinggal. Wa taba'a, dan telah mengecap ia, Allahu, oleh Allah, ala, atas, qulubihim, hati-hati mereka, fahum, maka mereka, la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Baik, semak semula. Innamas sabil, sesungguhnya tidak lain jalan. Jalan apa, ya? Jalan untuk menyalahkan. Kalau atas tadi, ya, yang menangis, sedih, tak dapat pergi perang, ya, tidak ada jalan dosa, ya, tidak boleh nak disalahkan dia. Tapi yang disalahkan ini ialah, jalan yang boleh disalahkan ini ialah alallazina yasta'zinunaka, ya, atas orang-orang yang mereka minta izin kepada engkau, ya Muhammad, wahum agniya, walhal mereka orang-orang kaya. Ini baru boleh disalahkan,
jalan. Sesungguhnya tidak lain jalan yang boleh menyalahkan mereka ialah mereka yang minta izin tidak turut perang, sedangkan mereka ni orang yang mampu, orang yang berada, orang yang kaya, yang punya kelengkapan perang, yang punya kenderaan. Ini patut disalahkan. Kerana mereka ada kemampuan. Radu, telah redha mereka. Redha ni makna mereka suka, mereka senang. Bi'an yakunu ma'al khawalif. Dengan bahawa jadilah mereka bersama orang perempuan-perempuan yang tinggal. Jamak khawalif ni kepada perempuan-perempuan, tapi yang dimaksudkan ialah orang-orang yang tinggal. Bukan hanya perempuan yang tidak diwajibkan macam tadilah yang di atas, iaitu orang-orang tua, kanak-kanak. Itu memang dikecualikan, mereka tidak pergi perang. Tapi orang kaya ni senang. Mereka tidak pergi perang macam mana orang yang telah dikecualikan tidak turut perang. Dia senang duduk bersama mereka. Wa taba'allah, dan telah mengecap oleh Allah ala qulubihim, atas hati-hati mereka. Allah cop hati-hati mereka. Wahum, maka mereka la ya'lamun, tidak mereka mengetahui kebaikan itu. Padahal kalau gugur sebagai syuhada ataupun orang yang mati syahid, balasannya tidak terhingga, iaitu mereka akan masuk syurga tanpa hisab, dan jasadnya tidak dimakan oleh tanah. Inilah kelebihan mereka yang mati syahid di sisi Allah Ta'ala. Mereka tak ketahui hal itu. Mereka fikirkan bahawa mati itu seolahnya mati katak sahaja. Pergi perang nak pergi mati. Dia tak tahu betapa besarnya pahala yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada mereka yang gugur syahid. Kalau seandainya menang, maka yang menang, yang hidup, akan mendapat harta rampasan yang banyak. Jadi, mereka tidak ketahui hal itu. Mereka hanya ikutkan kata nafsu mereka. Mereka berat untuk pergi bersama Rasul, pergi berperang atau berjihad bersama dengan Rasul. Inilah hati-hati yang dikatakan taballahu ala qulubihim. Hati-hati yang sudah dicop oleh Allah Ta'ala, sehingga tak nampak kebaikan-kebaikan. Nauzubillah. Jadi sekadar itu dulu kita punya kuliah untuk